Премия «Жизни», зӕгъгӕ, ахӕм хӕрзиуӕгӕй абон схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ цӕрӕджы. 100 азы сыл кӕй сыххӕст, уый тыххӕй сын саккаг кодтой ацы преми. Сӕ иу у Багаты Владимир, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг, йӕ уаргъ ын йӕ уӕхскыл бамбӕрзта. Хӕстмӕ йӕ 1945 азы арвыстой, фӕстӕдӕр 1945 азы архайдта Японийы хӕсты дӕр. Ацы аз ветераныл сыххӕст 100 азы. Фарӕстӕм майы бӕрӕгбон агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Хӕдарцаты Махарбег Багаты Владимирӕн ракодта бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ. Хӕдарцаты Махарбеджы номӕй премийы хуызы горӕты сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг Цъыккаты Лорӕ йын балӕвар кодта 100 000 сомы. Речь идет о жителях Ныхас цӕуы Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй 100 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдоныл. Сӕйрагдӕр, кӕй сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, уый. Сӕ фылдӕр ссарын сӕ бинонтӕ ӕмӕ сыхӕгты руаджы, кӕцыдӕрты та мӕхӕдӕг дӕр. Зӕгъӕм, Дзгойты Тамарӕйы тыххӕй базыдтам сӕ сыхӕгты курдиатмӕ гӕсгӕ, ома, дам, ацы премийы аккаг у. Ветеранӕн ӕппӕты ӕхсызгондӕр вӕййы рохуаты кӕй не сты, уый. Ахӕм премийӕ ма схорзӕхджын кодтой Дзгойты Тамарӕйы. Хӕсты рӕстӕг сылгоймаг Дашраммӕ рахуыдта 100 сывӕллоны. Кӕд Дзгойты Тамарӕйыл къорд ӕзтӕ рацыд ӕмӕ царды бирӕ зындзинӕдтӕ федта, уӕддӕр йӕ уарзондзинад поэзимӕ нӕ фесӕфт. Александр Пушкин ӕмӕ Михаил Лермонтовы ӕмдзӕвгӕтӕн сӕ фылдӕр зоны. Ветеран бӕрӕгбоны агъоммӕ ахӕм лӕварыл тынг бацин кодта. Кӕй ӕрхъуыды кодтой, уый тыххӕй йӕ бинонтӕ загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Ну, конечно, важны для нее. Ацы хъуыддаг тынг ахсджиаг у. Мӕ мадӕн ӕй куы загътон, уӕд зӕрдиагӕй бацин кодта. Ахӕм преми, дам, се ппӕтӕн нӕ дӕттынц. Дис кӕны, 100 азмӕ фӕцардтӕн, зӕгъгӕ. Йӕ раздӕры царды нывтӕ хъуыды кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй, дам, бӕргӕ уыцы тугкалгӕ цаутӕ куы ферох кӕнин.